Piv piv zo gouest da lâret dezhañ. Ar Lukain e ret labourat kalz war war al loened felin kentoc'h. Da lâret eo traoù soupl, traoù fin. Ober troioù-kamm hag e plij dezhañ penaos ober kudennoù d'an dud. Hag alies e ra traoù a-dreñv an dud. Ne welez ket? Ne welit ket? Piv emañ? Lavar. Lavar, ya. Er pagon, da skouer. Mais evel e-barzh ar komedia, penaos eo anvet? War penaos lapoused lapoused prouez. Pantalone. Pantalone zo le, le vieillard, et an den kozh, mais an den kozh en deus c'hoant kemer, kemer an arc'hant, kemer ar c'halloud ha mirout evitañ. Neuze vo labouret war war loened prouez. Se se zo maskl en deus roet goude maskloù ar kapitan. Neuze me zo Céline, Céline Soun, eus strollad c'hoariva Laoura. Krouet eo bet ar strollad c'hoariva-mañ er Chili, e Amerika Latina, 15 vloaz zo. Hag war-lerc'h ar strollad 'neus labouret tost e holl broioù meur a vro, meur a vro eus Amerika Latina ha dreist-holl er Guatemala. Brezhoneg, e galleg hag e spagnoleg. Tangi va anv, bet on bet el lise amañ daou vloaz zo, pe ur vloaz hanter marse. A labour ar c'hoariva met ivez ar zouar-streat. D'accord. Je m'appelle Diana. Puedes hablar Vale, en vale. español y va a traducir Tanguy. Vengo de España con un servicio voluntario europeo. Setu deuet eo eus Spagn, eus Bro-Spagn gant ur servij penaos volontaire. A-youl vat. A-youl vat, setu. Y voy a estar un año trabajando con la obra, haciendo talleres de teatro y obras de teatro. Setu emañ o vont da dremen ur vloaz o labourat gant la obra war war rummad teatr just a-walc'h. Neuze, petra vez graet e-pad ur redadeg? Hag int redek buanoc'h? Penaos ober? Kaout ur strollad re yaouank, bras, ar brasañ posupl, ar brasañ niver posupl. Ah, te zo bras Parce que disons skasoù neuze. Te vo ramzel gant ar skasoù. Neuze ar pal vefe strollañ ur, ur strollad tud yaouank war skasoù evit ha gwisket ivez evel-just evit echuiñ ar redadeg war ar skasoù. Ya? Penaos ober se? Ba ret eo ober ar skasoù. Ha ret eo deskiñ pignat war ar skasoù hag ha bale gant ar skasoù hag ober akrobasi hag a bep seurt gant ar skasoù. E vo un dra all. E-kichen ar stal evit prientiñ ar redadeg e vo un eskemm etrevroadel evit re yaouank, brezhonegerien aze, brezhonegerien, tud eus Italia ha tud eus Alamagn. Bez' e vo seizh den eus pep, pep bro hag ar re-mañ a raio traoù asambles. E gwirionez n'eo ket nevez ar skasoù e Diwan peogwir daou vloaz zo ez eus bet ur paotr hag a oa e-giz Diana e servij a-youl-vat european amañ ganeomp e Laobra. Mod-se, ha war-lerc'h e teu ar benn amañ hag e vez lakaet ar bragoù. Hag ar amañ an daouarn. Peus tammoù koad 'ba o daouarn a vez lakaet an daouarn aussi.